Donc, azul akk fell-awen, azul i wid ɣ-d-ittabaɛen, azul i wid i ɣ-iḥemmlen. Juste d tavidyut kan akka tamecṭuḥt. Ad nqeṣṣret akka cwiya, dqiqa kan. Aql-aɣ deg yiwet n lḥuma anda zehhren akk cṭuḥ isaffen, comme d'habitude. Ar widak akkenni ḥemmlen ddunit, ijemɛen aman i ddunit-nsen i unebdu. Teẓram akk diɣen takit belli ɛni yewweḍ-d unebdu. Ok, aytmaten, teẓram acu ken-yettraǧun, ay Iqbayliyen. Attan tkumaṣi. Ma d nekkni aql-aɣ i tmurt ijeǧǧigen. Wid iḥemmlen tamurt-nsen, tteẓẓun-as ijeǧǧigen. Un peu partout d ijeǧǧigen. Il va pas sauter, je pense, non ? Non, s'il n'y a pas de marche, il y va pas. Ah ouais, d'accord. Voilà, donc, aytmaten, aql-i, tettwalim arraw n Ɛisa, aceččuy awraɣ. Ulac lḥiǧab, ulac nniqab, ulac lecyax n lǧameɛ yettberriḥen, yettɛeggiḍen, ulac times, ulac aẓɣal mliḥ mliḥ. Xas yella uẓɣal d winna la saison, mačči d winna lɛibad, aɣamac akken i s-teqqarem. Akk ad twalim, akk medden akk sɛan ttawil amek ara lḥun, ama d un handicapé, ama d win iḥemmlen ivilu, ad yetbeɛ ivilu, ama, bonjour, bonjour. Donc, xedmen-asen akk ttawil. Win meskin un handicapé, yezdeɣ i septième étage, yetteffeɣ-d une fois par année. Amek ad d-iṣubb akka? Kul ass ad t-id-ṣubbun lɣaci, la l'ascenseur ur s-xdimen ara. Tilawin msakit diɣen takit, les bébés sɛa yettṛebbin, kullec deg uɛrar-nsent, neɣ kullec ɣef yiɣil-nsent. Alors que dagi, tettwalim, xedmen-asen akk ttawil, llant les poussettes. Tettwalim akk tilawin s les poussettes. Ad ttruḥunt akk ad piknikin, ama d tiberkanin, ama d ticebḥanin. Ha, dagi ulac la différence gar wihin d tihin. Tout le monde se respecte. Tout le monde. Donc, akken i wen-nniɣ, d tamurt, c'est-à-dire, nekkni aql-aɣ d iberraniyen dagi, u nettɛici 10 000 fois mieux et en sécurité que tamurt-nneɣ anda d-nlul, neɣ anda d-nekker, neɣ ayla-nneɣ. Pourtant, dagi mačči d tineslemt. Dinna qqaren-awen akk kenwi lmuslimin. Lmuslimin lkarita, lmuslimin sauvage, l'islam sauvage. Donc, ad nɛeddi kan ar yiwet teqsiṭ nniḍen. Iqerriḥen aṭas. Tagi, teẓram akk d acu-tt. D times-agi daɣen takit. Ad d-rnuɣ même tikeryas-nsen akk ad tettwalim, d tizedganin arkelli, d tizedganin akk d timelḥanin, iberdan akk i ttgarin, ulac takerḍa, ulac. Je suis sûr et certain, lukan ad d-ḍewreɣ daxel-agi i tkeryas-agi, wa yeǧǧa portable, wa yeǧǧa idrimen, wa yeǧǧa, mais dagi mačči d inselmen. Dagi ur xeddɛen ara, ur ttakren ara. Ɛna ula d icuntiyen-nsen d izedganen, d imelḥanen. Ula d acunti-ines, c'est un chantier. Bennun resto neɣ acu d wayen i bennun. S tezdeg, s kullec, s wayen yelhan, mačči s wayen n diri. Donc, tura, bɣiɣ kan ad wen-d-mleɣ yiwet lḥaǧa. Ad qqimeɣ, parce que kul amkan ad tafeḍ anda ara teqqimeḍ. Xedmen ttawil i yimɣaren, i wid les handicapés, akken i wen-d-nniɣ, xedmen ttawil i wid ileḥḥun à pied, wid ileḥḥun iviluyen, i wid ileḥḥun s tkeryas. Xedmen-asen akk ttawil. Lbaraka. Tura, ur ilaq ara ad nettut ccɣel-agi. Ad awen-d-ɛawdeɣ parce que tleḥḥa la vidéo-agi aṭas. Ula d les moyens s usas xsin times ulac. Donc, attan tkumaṣi tmes di tmurt. Ɛewwlen-aɣ-id ad ɣ-rren d ṣṣeḥra. Aucun moyen pour éteindre les feux. Tmurt taqbaylit. D lɛib ameqqran. Un pays qqaren zeɛma il est riche. C'est malheureux. Donc, voir plus, ad d-nɣer anda tura dagi. Triste, en ce jeudi du 10 juin, les feux repartent déjà en Kabylie. Voilà encore un autre incendie. Pardon. Voilà encore un autre incendie déclenché au niveau de la route numéro 18 entre Tubiret et Ain Lḥeǧǧer-agi. Et ce n'est pas avec du matériel dérisoire qu'ils pourront faire face. C'est vrai. Surtout tamurt-nneɣ, anda ǧehden akk les buissons, anda ǧehdent akk les forêts. Mačči avec n'importe quoi, s ubidun n waman ara tqableḍ times. Anaɣ ifassen d ilmawen ad tqableḍ rrṣaṣ. Nutni mazal-iten ara ttɛassan ayen nniḍen, ara heddren ayen nniḍen. Donc, ur nettɛedda kan yiwet n tmatna i ixedmen lḥaǧa lɛali lɛali. Ẓriɣ kan. Bɣan nutni, ugiɣ anzel ad iyi-d-temmir ɣef wawal diri-yi. Ugiɣ tuɣalin ar deffir akken bɣan nutni. Ugiɣ anzel ad iyi-d-temmir ɣef wawal ur nesɛi iswi. Ur kerrzeɣ taḥsart s wenyir imi lfayda deg-s ur telli. Diri-yi. Diri-yi ugiɣ tutlayt i iɣunza wul d yiles. Diri-yi ma ur sɛiɣ tajellabt ur ferrḍeɣ izenqan-is. Ihi ma yella d tin i d lǧennet, s teqbaylit ad s-ceɛleɣ times. Diri-yi. Diri-yi ma ur ddiɣ s ẓelmeḍ, fell-i ur tzemmiren xemsa deg wass. Diri-yi ma ur stenjaɣ s ublaḍ, ur umineɣ s win ur nessin baba-s. Diri-yi. Diri-yi ay at leɛraḍ ɣer-s ijenwiyen d rrṣaṣ. Diri-yi. Diri-yi ma ur rkibeɣ alɣem. Diri-yi mi sleɣ i leɣnat. Diri-yi ma ur d-qqareɣ anɛam. Diri-yi mi beddleɣ Zeyṭuṭ s Ferḥat. Diri-yi d tamaziɣt deg isem, s timmunent ḥṣiɣ ad nwali tafat. Diri-yi. Diri-yi nekk d aqbayli. Diri-yi ma ur heddreɣ taɛrabt. Diri-yi ma ur umineɣ s nnbi aneggaru i d-yiwin tilawt. Ccah, ccah mliḥ yehwa-yi, ma yesɛa lberhan yes-s ay d-iwet. Diri-yi. Voilà, s-iniɣ tanemmirt. S-iniɣ tanemmirt tameqqraḥant i weltma-tneɣ-agi. S-iniɣ tanemmirt tameqqrant i weltma-tneɣ-agi. Vraiment, s-iniɣ chapeau. D ṣṣeḥ, nekkni diri-yaɣ, ma ur nelsi ara lḥiǧab diri-yaɣ, ma ur netbiɛ ara tineslemt diri-yaɣ, ma ur nettu ara laṣel-nneɣ diri-yaɣ, ma ur nettruḥ ara lǧameɛ diri-yaɣ, ma nettɛici tamɛict yelhan diri-yaɣ, ma nettmeslay tutlayt-nneɣ diri-yaɣ. Donc, wigi isemman diri-yaɣ, ilaq ad ffɣen deg wakal-nneɣ. Ur ttɣiman ara ɣur-neɣ, puisque diri-yaɣ, ilaq ad ffɣen di tmurt-nneɣ, ad ruḥen anda ara ɛicen, anda ara xedmen ddunit-nsen. Nekkni d tamurt-nneɣ, puisque diri-yaɣ, kkret ad telḥum. Dégagez de ma Kabylie. Dégagez de ma Kabylie. Voilà. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. S uventilateur-agi ameqqran. Tani yiwen uventilateur dagi annect-ilat. Ẓer n wacu-t. Ad ikkat ubeḥri. Bac akkenni s ubeḥri ad yecɛel le feu rouge dagi. À mon avis. Non, n'a rien à voir. Neɣ xedment kan akka. Bon, c'est des feux rouges, les bateaux. Twala kan est-ce que yesɛa lxiḍ neɣ yesɛa ayennat. Neɣ xedment kan akka. Pour voir anda d-ittruḥ ubeḥri, neɣ acḥal la température ubeḥri, ayennat amek i s-qqaren akkenni. Amek ttilin abeḥri, ttuɣ. Zik-nni, s les quatre points cardinaux, est, ouest, sud, nord, xeddmen akkenni sufella uyaziḍ. Armi d-ikkat ubeḥri, ad yeddawar winna. Voilà, donc tanemmirt-nwen akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen, wid i ɣ-d-ismeḥsen, wid i ɣ-d-ismujgezten. Ad twalim arraw n Ɛisa, mi d-yecreq akka ciṭṭaḥ n yiṭij, tteffɣen akk dderya-nsen, ad ttruḥun akk ar lexlawi, ad ttɣiman en sécurité, mačči am nekni. Ad twalim jemɛen akk aman, xedmen akk ttawil bac ad jemɛen aman, mačči am nekni. Ad twalim ttaḍsan akk, ferḥen akk, zeddigit akk, mačči am nekni. Ara twalim kul yiwen icɣel d ccɣel-is, kul yiwen yettɛici ddunit-is, mačči am nekni. Ara twalim ttprofitin di la vie, di l'oxygène i sen-d-ifka Rebbi, mačči am nekni. Ḥaca ddexxan i ɣ-d-iṣaḥen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.